Sebelum kita mulai videonya, kita dari DSRI mengucapkan selamat Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78. Dan ini, waduh, ya, si TWS dari si Lenovo. Ya, ini Lenovo XT80. Nah, gitu. Oke. Ini dia si Lenovo XT80. Kita buka. Plastiknya, Bos. Case-nya ini cakep. Bentuknya kayak bentuk UFO kalau kalian buka gini nih. Kayak pesawat-pesawat luar angkasa. Untuk bassnya ini dapat banget. Bassnya ini enak, juga mid dan treble-nya ini sesuai, nggak ketinggalan.